Faamalulu atu foi i mea o lo o outou faalogo i luga o upega tafailagi, ua mafai ona avatu le faamatalaga i le tatou lava ia mafutaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Tou te iloa lava, ua fai le tatou polokalame nei ona sa leai se tatou polokalame i le aso ananafi. O ia mea uma tou te faalogo ai, ia aua ne i goto le la ua tou matauina, ia a uma atu lenei aso, ia faauma. Taeao foi toe fetaui foi ma nisi foi mea fou. E ui lava ina lagona foi le tele lava o le fili ma le tiapolo, se o mea masani lava. E faapena lava, e fai lava filima ma sese i taimi uma, e te vaai lava i ou sese. E faapena foi le fili, e faulalai foi o latou sese. Ae peitai, a tatou taumafai lava tatou te savavali i le ala e tatau ona tatou savavali, oka se fiafia o Iesu ia i tatou. Le ala lena e mafua ai lava ona faamalosia le tatou polokalame, tatou te feoeoeai i lea, lea aso ma lea aso, i le afiafi ma le afiafi. E faafetai ai i le Atua e pupugi ka ita auni ka vaai se itu foi na le faalelalolagi, a, e vaai pea ta ita i le itu faa, faa tagata kerisiano. Ia, o le mea lea tatou tau fai, e tatou faamagalo ia te i latou o nisi ua faia faamatalaga ua afaina ai finagalo o tama ma tina, aemaise foi nai fanau i le tapuaiga o le tatou polokalame. E le mama ia Toleafoa mai Nuu le tatou polokalame. E fai ma le, ma le totoa, fai le tulaga e finale e tatau ona faatino ai, aua e o aso mai aso, e faitauina lou taeao ma lea taeao, ni mea e te faia, ni mafaufauga, o ni mea e tuufaatasia ai Nuu. O lea la ua ou faalogo i le tele o nei faamatalaga, ia, tama ma tina, e laiti lava nai mea sao, a o le tele, o le pepelo ia. A, lea la ua ta vaai atu nei i le taimi nei, afai e leai se pepelo o nei, nei tagata e faia, e le ola ai nuu, a, pei e maniti o tino pea, a, aua o le tulaga moni lava ma le faamaoni, e tatou te taumafai aua tatou, e le ni tagata malosi foi le tatou mafutaga. E i ai foi o tatou vaivaiga, o le natura ia o le tagata ia na fai e le Atua e vaivai e nuu. Ae ona o le Atua alofa lava ia tatou, na te faia foi le auala tatou te malolosi ai. O le vaisu o tagata nei, e vaai atu loa ua e alu e lagolago le, ia le HRPP, a, pe te alu e lagolago le Maota o Samoa Viiga o le Atua, aua o le Maota o Samoa Viiga o le Atua e 111 pasene HRPP, a, Malie e la. ova atu ma le pasene tatau ona i ai. Ona o le a? Ona o le HRPP o lo o taoto ai le manuia o Samoa. O le mea moni lena. A tuu la i tagata faapenei, e manatu faapito, e manatu lava latou iā latou, e manatu lava latou, a oo mai la i le taimi ua le alu le tatou savaliga, ia, ua see atu ma lea, o le a? O le tupe, o le a? O le tamaoaiga. Ae galo ia tatou, ia fulisia Samoa i se atunuu ia manuia uma tagata. E moi lava e selesele le tagata i lona, i ona galuega na fai, a ia taumafai foi e laugatasia i ai pea se mea. O le ala lena pei e faagaulemalie ai le toatele o polokalame, pe a vaai mai se polokalame e faatonutonuina ia le tatou savaliga, ia e le gata i le tatou lava a tatou o le Maota o Samoa, o le ala o le faamoemoe. O le a le ala o le faamoemoe? O le amiotonu lea. O le a le amiotonu? O le savali i Tulafono. O a Tulafono? O poloaiga ia a le Atua. O mea ia e faavae ai le tatou olaga. O le a la tatou taumafai tatou te savali i poloaiga, a? Ae o tatou vaavaai atu, le sau o le tau faafefe ai luga. Tau faaleaga, tau faafefe, a, faafoliga, a. O le a la le mea e tatau ona fai i nuu e tatou? E tatau ona tatou tutu malosi, aua tatou te le o tutū ona o nei tagata. Tatou te tutū ona o le amiotonu o le Atua. Leaga e ai lona taui i le taimi o le gataaga. Tatou te le galulue fua i nuu. E leai se isi o tatou i le Maota o Samoa viiga o le Atua e galue mo ia lava, leai. Tatou galue aua nai a tatou fanau ia manuia, ia tatou maua le ola e faavavau. O le tala lea na faamau atu e le Afua i luga o upega tafailagi, ina ua felelei mai le asoaso o le tele o mafaufauga leaga, o taufaaleaga, e oo i le tamaliiaga a Toleafoa ma le mea e tupu mai ai Toleafoa, ta te ofo i nei tagata. A o latou lava, o latou lava, o matou lava e tasi. O le mea lea e fai lau faamatalaga, sa ou mafaufau lava au ia, i lau mafaufau, pe le a se auala le agaga o le Alii e faafoe ai ia maua ai Satani nei mau Satani. A. Ou te faafetai i le tatou Tapaau Sili i le Lagi o lo o maua le malosi ai nuu, o lo o maua le ola, o lo o maua pea le mafaufau lelei. Amuia se na te maua le mafaufau lelei ai nuu. Tatou ia e le toatele lava tatou. O le toatele lava o polokalame nei, ia e toatele i latou. O le fesili la e fai mai e nuu, e taumafai lava e tape i tatou, vaai, e sili nai mafaufau ma e faaeteete i le tapeina o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Afai e te iloa e fia fai sau galuega, sau i Samoa. Ioe, aua e te pasese fua i galuega lelei a isi. Aua e te mafaufau fua i galuega a isi o la e, o galuega a tagata lelei o la e fai. Aua e te mafaufau e te sau e te pasese mai ma e fuluka mai ai ma e pepelo mai ai. Ae iloa lava e fia togi sou maa i le tatou atunuu e ala i mea le finau ai nei mo mea o tala pepelo taufaaleaga, sau i Samoa. Ua mafai ona fai atu ia, ia ae Toleafoa i le isi taimi, tatou o faatasi i luma o le Faamasinoga. O lea la ou te vaai atu ia outou, na o le tou ola palafu lava le mea lea e i ai. A ua matua vevesi nei tagata. Ua vevesi aisea? Ona ua saasaa le latou tino. Ioe. Ia, tau tutū ai na, e le gata i le saasaa, a, ia ua alu faalava le mea, a. Aua foi la inu, lea la ua avatu le lui a Toleafoa, sa tou valevaloia mai lava i aso ia, a, e ke le toe alu Samoa, a. Ua fai, fai, fai le taufaleaga, a, faatasi mai. Ua oo mai la i le taimi nei, ia, o le tali lena inu, ioe, pe te fia sau, pe te le fia sau, e te sau lava. A o le faalavelave la, e pepelo ae mumusu e aumai. Maimau lava faapea e faasalalau mai pepelo ae aumai.